Lomaa 1656 pin sou ninh nyei zaang naaiv. Nzaangc jieqv, Apc^laa^ham zoux nyungc zeiv. Da'4 zaang da'1 yiemc. Wuov zanc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Ei mbuo Yiutai Mienh nyei douc zong zoux ong-taaix-ngaeqv wuov dauh Apc^laa^ham hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Se gorngv Apc^laa^ham weic ninh zoux nyei sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh ziouc haih bungx waac-maux. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Apc^laa^ham maiv haih bungx waac-maux. Da'3 yiemc. Ging-Sou gorngv Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh weic ninh sienx Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Da'4 yiemc. Mienh zoux gong duqv gong-zinh. Ninh nyei gong-zinh maiv funx zoux zingh nyeic, se ninh ganh bietv daaih nyei hnangv. Da'5 yiemc. Haaix dauh maiv kaux ganh zoux nyei sic mv baac sienx kaux Tin-Hungh, dongh bun zuiz-mienh caux ninh horpc hnyouv wuov dauh, weic ninh sienx Tin-Hungh ziouc funx wuov dauh caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Da'6 yiemc. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei gorngv, maiv kaux ganh zoux nyei sic, mv baac sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Wuov dauh mienh maaih njien-youh aqv. Da'7 yiemc. Ndaawitv gorngv, Haaix dauh zoux dorngc zuiz mv baac duqv Tin-Hungh guangc nqoi, ninh hnamv, ninh baamz zuiz mv baac Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, wuov dauh maaih orn-lorqc. Da'8 yiemc. Haaix dauh maiv zuqc Tin-Hungh funx, haaix dauh maiv zuqc Ziouv funx ninh maaih zuiz, wuov dauh ziouc maaih orn-lorqc aqv. Da'9 yiemc. Naaiv nyungc njien-youh kungx jiex gaatv nyei leiz wuov deix mienh haih maaih hnangv fai? Maiv zeiz. Maiv jiex gaatv nyei mienh mv baac haih maaih nyei. Yie mbuo zungv gorngv jiex nyei. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Da'10 yiemc. Tin-Hungh ziangh haaix funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv wuov zanc, Apc^laa^ham jiex gaatv nyei leiz fai maiv gaengh jiex wuov zanc, ninh corc maiv gaengh jiex. 11 yiemc. Ninh nqa'haav cingx daaih jiex naaiv jiex gaatv nyei leiz zoux zorng-zengx hnangv nqaapv jienv yienx bun cing Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic, Apc^laa^ham ziouc zoux yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Maiv gunv ninh mbuo maiv gaengh jiex gaatv nyei leiz, Mienh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx ninh mbuo caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. 12 yiemc. Apc^laa^ham yaac zoux jiex gaatv nyei leiz wuov deix mienh nyei ong-taaix ngaeqv, Maiv zeiz haaix dauh, maiv zeiz laaix ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz, se weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv Apc^laa^ham maiv gaengh jiex gaatv nyei leiz sienx Tin-Hungh wuov nor. Dauh mienh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac zoux. Haaix dauh laengz waac bun mbuo? Se mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz duqv waac longx gau bun mbuo. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac zoux oc. 13 yiemc. Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham caux ninh nyei zeiv-fun. Ninh gorngv, Baamh mienh, baamh gen oix benx ninh mbuo nyei buonc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor laengz maiv zeiz weic Apc^laa^ham ei leiz-latc zoux, se weic Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. 14 yiemc. Se gorngv Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun ei leiz-latc zoux nyei mienh, mienh sienx Tin-Hungh ziouc maiv maaih eix leiz. Tin-Hungh laengz nyei waac yaac maiv lamh longc. 15 yiemc. Mienh maiv ei jienv leiz-latc zoux, ninh, Tin-Hungh ziouc nouz haic mienh. Mv baac haaix dauh, haaix norm dorngx maiv maaih leiz-latc, yiem wuov maiv haih baamz leiz-latc. 16 yiemc. Weic naaiv Apc^laa^ham nyei zeiv-fun oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh cingx duqv zipv ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh mbuo duqv zipv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Ei Tin-Hungh laengz nyei waac ninh beu jienv Apc^laa^ham nyei yietc zungv zeiv-fun duqv zipv. Maiv zeiz kungx ei leiz-latc zoux wuov deix duqv zipv hnangv. Ninh yaac laengz bun yietc zungv sienx hnangv Apc^laa^ham sienx wuov deix duqv zipv, weic zuqc Apc^laa^ham zoux mbuo yietc zungv, yietc zuangx nyei ong-taaix ngaeqv. 17 yiemc. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie bun meih zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix ngaeqv. Ei Tin-Hungh mangc Apc^laa^ham zoux mbuo nyei die. Apc^laa^ham sienx wuov dauh Tin-Hungh se dongh bun daic mingh nyei mienh nangh daaih, yaac dongh heuc maiv gaengh maaih nyei ga'naaiv maaih daaih ziouc za'gengh maaih daaih wuov dauh Tin-Hungh. 18 yiemc. Maiv gunv Apc^laa^ham ganh buatc maiv lamh longc, maiv lamh hnamv aqv, ninh sienx Tin-Hungh ziouc maaih lamh hnamv nyei, cingx duqv zoux ziex fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv hnangv Ging-Sou gorngv, Meih zungv oix maaih zeiv-fun ndongc haaix camv? Wuov zanc Apc^laa^ham aav lamh ndapv bieqc 100 hnyangx ninh, hiuv duqv ninh ganh nyei sin dorngc hnangv daic mi'aqv nor. Saalaa saeng-yungz nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Mv baac Apc^laa^ham corc sienx wuonv Tin-Hungh yaac maiv tuix bouc. 20. Ninh sienx Tin-Hungh se oix ei jienv wuov deix laengz nyei waac zoux. Ninh nyei hnyouv yaac maiv hlungh hluotv, corc jaa sienx gauh henv, gauh wuonv, sienx gauh wuonv yaac ceng Tin-Hungh. 21. Apc^laa^ham sienx dingc Tin-Hungh oix ei wuov deix laengz nyei waac zoux. 22. Weic zuqc Apc^laa^ham hnangv naaiv nor sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. 23. Funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Naaiv joux waac maiv daan weic Apc^laa^ham fiev hnangv. 24. Yaac weic mbuo fiev wuov, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, dongh bun mbuo nyei Tin-Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh. Hnangv naaic, Tin-Hungh ziouc funx mbuo caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. 25. Yesu zuqc jiu bun mienh daix, se laaix mbuo nyei zuiz zuqc daix daic. Mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.